That's the onion. On. Sahp na pahpah lah piacng se. Kuloh ma luhlahp, Mister Snow, kuht tari muhtwacwacack program lasr uh, ma se met kaksakihn God ke moul lasr nuh kwewa. Pwacyena pastor ma emet, inel pastor, deacon, deaconesses, laymen, mwet luhn church, etawi, community lasr, yohk yac paing sucu, paing kowos nuh kwewa mwet ma oasr ye kuht pacl se inge. Kuht ac program se met lasr ac sang nuh sel pastor ma elos in kuh in ahkfahsrye program in alu lasr, na kuht sruhmuhn nuh ke program ahkluo lasr pa na muhnahs wi kuht in ahkmihsye tuhkweni lasr. Tuh sifilpac ahkkahlwemye na muhnahs pahngonwack mwet lik an, kom finne liye oasr mwet lik an, kuh finne sruokyac tuhlihk tuhma in tiac som nuh liki ahkfohs se, lutlut se ma ahkfahsryeyuck ke pacl se inge. Nga ahkuhtweyac wi sifacna, nga luhlahlfongi lah puhs mwet suk lah nga ma oacyacpac ingacn tuh met. Nga puhs John, mwe nahtuhl ninac Mary, nahtuhl pahpah Yoseph, ninac Desina, Alexander, nahtuhl pahpah Alwin, ninac Augusta. Kuhpahsr luhk nuh sel Sherlyn pa, nga pahyuck sel Junalyn, mwe nahtuhl pahpah Peter, ninac Notwe. Ninac Notwe ma wiyacl pahpah Articus. Na pwacnwacng kuhpahsr luhk nuh sel Sherlyn pa, nga el cousin in law. Nga luhlahlfongi lah arlac puhs mwet ac suk lah fuhkah na ngan tune tuh pa inge kuhpahsr luhk pa ngan kuh in ahkfahsrye program lalos, kaiwos in srwaclah ngan kuh in ahkfahsrye. Kuht ac muhta program lasr, nga sang sel pastor ma nuhnak muhnahs wi kuht. Lwelah kuht in sang kuloh ma luhlahp sin God ke moul lasr. Tari lwelah El ahkinsewowoye kuht ke fong se kuht puhlakihn tulowo ac sifilpac elyah ke olutu se inge in wi sucu respect tuhlihk sacohk nahtuhsr ma oan in kom God ke pacl se inge. Met liki kuht in muhtwacwacack alu fototo lasr, in paing pastor lasr, pastor, deacon, ministers, kowos nuh kwewa sucu, mwet kawuck, tuhlihk srihsrihk, yohk in akihlen pahpah ninac, nuhtin mas. Oacna tari lac ke oasr lowos in kuh in tuhkuh wi kuht, ke respect sahflah lasr, kuh witness sahflah lasr nuh sin mas Sherlyn. Oacna ke pacl se inge in ikacslah alu fototo lasr, inge mihsrihk kuh in moul ke on 166 fuhs 3, on 166 fuhs 3. O Leum God, Pahpah tuhmasr, kuht sifilpac fahsrlah in motom olutu se inge, kuht kuh in tarilac ac kuloh lasr ke kalweni kuh in karihngihn kuht ke kongsac, puhlakihn pac kuh ke olutu se inge, kom sifilpac kuhlwacnsap. Inge kuht sifilpac tuhkweni ye motom ke pacl se inge in kuh in ngihsre luhngse ac karihngihnyuck lom nuh sesr ke ma se ma oan yohrohsr ke olutu se inge, ke sie tuhlihk nahtuhsr ma kuht luhlahlfongi, ma kom pahngon ac eis oasr yurin ke pacl se inge. Ne ohinge, kuht ke ahkfuhlwact lasr ac ahkkahlwemye luhpan luhngse lasr ke srihpen wacngihn lasr in pacl se inge. Kuht luhlahlfongi lah kom karihngihn tari, tuhsruhk in ma kunacsr in kuh pac in ahkinsewowoye, in ahkkahlwemye luhpan luhngse lom, ac ma inge ma kom akiyac. Ac kom use pac kunacsr in kuh in use petsac se nuh sesr, ac pa inge oruh nuh sesr kais sie ke moul lasr ke pacl se inge. Oacna ke kuht ahkolah pac in oruh sie sin sie lasr in alu nuh sum, use pac Nguhn lom in kuh in wi kuht, ahkinsewowoye tuhkweni lasr ke muhtwacwacack, nuh ke kuht ahksahfyelah. Ac kuht luhlahlfongi lah kom etuh puhla lasr, kom etuh ma oasr yohrohsr ke wacngihnlac lasr. Oacna ke pacl se inge, lwelah kahs moul lom in sifilpac ahkacsmakihnye kuht, ac finne ahkenganye kuht, akwuck lom ac olwelah lom tiac tahfonglac nuh sesr. Ac ke kuht ahkolah in oruh alu lasr, use Nguhn lom in kuh in ahkenganye kuht, ahkacsmakihnye kuht ke olwelah lom nuh sesr ke moul lasr ke pacl se inge. Kuht luhlahlfongi kom na kom wi kuht ke tuhkweni lasr ke kuht ahksahfyelah. Kuht pruhe luhlahlfongi lom ke inen Leum lasr Jisus Kraist. Amen. Met liki nga kahslah ke kahs fototo in kuh in sifilpac ahkacsmakihnye kuht nuh kwewa ke moul lasr, oruh luhn God nuh sesr, in kuh in sifilpac akihlen kuht kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. In ahkkahlwemye ohinge. Jisus el fahk nuh sel, nga pa ahkmoulyak mwet liki misac nuh ke moul. Kuhtwena mwet suc luhlahlfongi nga fah moul, el fin tiac misac. Ac kuhtwena mwet suc moul ac luhlahlfongi nga fah tiac misac. Yac kuht luhlahlfongi? Oacna ke kowos etuh, misac uh ac sik nuh sesr kais sie kuh. Tuhsruhk kuhtuh pacl uh misac uh, misac moul. Mwet mahtuh lasr inge fahk muh misac moul. Wacngihn warning kac, kom muhta na ne toklac. Kuhtuh misac uh, kuht puhlakihn muhnahs lasr, muhta in moul lasr ke pacl na loeloes, tuhfah God El pahngon kuht. Ma inge kuhtuh ohiyacn misac lasr. Nga luhlahlfongi muh ohiyac se tok inge, God El ikacslah nuh sesr, use ma inge nuh sesr in kuh in etuh luhpan kuh Lal ac wolacna Lal nuh sesr ke pacl kuht eis moul lasr. Kuht motko muh ma inge ma ac oruh in kuh in ahkkweokye kuht, tuhsruhk pa inge ohiyac luhn God in kuh in pahpah luhpan wolacna Lal nuh sesr ke Ke kuht ekihn mwet sruhmuhn lowos, muhta fin acn Lino ke church se inge, sie pa pacl wowo in kuh in ahkacsmakihnye mwet luhlahlfongi luhn God ke fahkwack luhn mwet sruhmuhn inge pa nga nuh inge ke olwelah ke Kraist. Ke olwelah luhn Kraist nuh sesr mwet luhlahlfongi in fahk muh, el se luhlahlfongi el fah eis lohm muhtahltahl. Pa inge olwelah se ma God El se nuh sesr mwet luhlahlfongi Kraist. Oasr usru se, use nuh sesr free, kuht nuh kwewa eis lohm muhtahltahl ke kuht luhlahlfongi Kraist. Pwacnwacng mwe nuhnak se ma sulaclah kuh sifilpac ahkacsmakihnye kuht mihsenge in kuh in sifilpac mokle kuht, ahkkweye kuht etuh lah ma inge sik nuh sesr nuh kwewa, ac sifilpac pacl lasr in kuh in ahkolah ke pahng luhn God nuh sesr kais sie. Pwacye lah ma inge sik nuh sesr ke kuht moul uh, ac fal pac kuht in kuh in ahsor tamuhlwel ke inge, pa inge ma sacohk se inge nuh sesr. God El use tuhlihk nahtuhsr uh, gift se nuh sesr. Ke El use uh, El eis mwe nahtuhl. Oruh pwacnwacng kuht akihlen mihsenge lah kuht wi sucu in puhlakihn ahsor, puhlakihn pac ma elos puhlakihn ke tuhlihk sacohk nahtuhlos ma God El eis ke pacl se inge. Lwelah kuht in kuh in kahlwem kac lah pa inge inkacnek luhn God nuh sesr. El suc ma luhlahlfongi Kraist eis, wi eis moul muhtahltahl. Wacngihn sie sahyac. El fahk in mwe nuhnak lasr mwe suwohs nahtuhl church ke nahtuhl church. Ma pa inkacnek pwacye moul. Wacngihn mwet som nuh yurin Pahpah ke siyuck. Pa inge oruh luhn God nuh sesr ke tuhlihk nahtuhl ke kuhpahsryang tari. Tuhlihk se ma kuht tuhkuh tuhkweni yohrohl inge, tuhlihk na sacohk se. Kuhtuh pacl kuht sensenkackihn lah efuh mwet sacohk lasr uh God El eis. Oacna ke kowos kahlwem kac, wacngihn sensen lasr ke oruh luhn God. God El eis pa inge in fahkwack luhn wolacna. Sherilyn el wi ninac pahpah kiyacl ke luhlahlfongi se ma moulkihn mihsenge. El isuslac tahfwelah ke sucu na wowo se in kuh in etuh in sahngweng sin God. Moul lal uh, moul na puhsisacl, moul na isrwacsrwe, ahkkahlwemye luhman nuhnak lal. El sie tuhlihk ma enenuh kuht sie kopacng ke moul lasr uh, nga wi akihlen, ngan sruhmuhn kuhtuh srihk ke liye luhk kac. Oasr pacl se luo nga el lohsr in Waikiki ke srihpen orekma. Tom ke lututacng fahsr in orekma, el senior. Nga sramsram nuh sel, el oraclah israsr se inge ma fahk. Kowos soenna sramsram an, el oraclah israsr, nuhnak se israsr, luhngse israsr. Ahkkahlwemye nuh sihk lah wacngihn na nuhnak in kuh in fosrngah kuh elyah ma el mwet mas se. El tiac ahkkahlwemye lah pa inge ma oasr yohrohl. Oruh ke kampare in kuh in orekmakihn fin facl se inge. Tuh in kuh in ahkacsmakihnye kuht, kuht siyuck, ac lwelah pac ngan yohrohsr, kuht ahsrwelah ma nuh kwewa ma el muhta oruh yohrohsr fin facl se inge. Kena yurin sucu an, ahkkweye kowos ke acn nuh kwewa ma God El akiyac in kuh in ahkkweye kuht sie pacl, kuht nuh kwewa ac fah muh se, ac se na luhlahlfongi Kraist. Na tari na ma luhlahp, pa inge alu fototo in kuh in ikacslah tuhkweni lasr ac sensen lasr in ahkfahsryelah finsrak lasr nuh sin God. Pacl se inge, kuht on sahflah ke online area, fuhs se na, Pastor Aston el pruhe kalyei lasr. Online area, fuhs se. Ngan ma se met, kaksakihn God, kuloh nuh sin God ke moul lasr pacl uh. Pacl uh tiac nuhnuhnkuh se pruhe, tuhsruhktuh ke srihpen yohk pacna nuhnak nuh kuh in oraclah sie kuloh sramsram met liki nga fah eis pruhe in kaliyac lasr uh. Nga ngihsre tuh in lwelah ngan kuh in pacl uh se met in sang ahkkweye kuht nuh kwewa. Yohk, Archibus, Merita, Penny, ninac kiyaclos uh, tukuyaclos uh, wi kuht nuh kwewa. Sie kahs in ahkkuh ma nga tiac kuh in mwe in Bible nahtuhsr uh, el tuhkuh ke 2 Samuel, fuhs 12, puhtati ke sapta nohfohn se. Ngan riti in ahkkweye kom, ahkkweye kuht nuh kwewa. Fuhs se inge, ke pacl se ma lihksreni lal David misac, yohk ahsor lal tohkohsrah David ke tuhlihk se inge kweok, el liye srackna moul ah. Tohkohsrah David el lihksreni fohsack in mukwikwi lal, pa mwet kuhlwacnsap lal inge koflah in sramsram nuh sel. Pacl se ma tuhlihk se inge monglac, misac, el som nuh lohm alu ah, alu fohlohkoh. Kuh met liki tuhlihk se inge som nuh misac, ma el oruh pa el oan na koflah in oruh kuhtuh ma el tiac mongo ke srihpen nuhnak lal yohk ke tuhlihk se inge. Pacl se ma tuhlihk se inge misac ah, el som nuh lohm alu ah. Alu lac, fohlohkoh, stop kihn sin mwet kuhlwacnsap lal in sang mongo nuh el, mongomi. Na elos kihsen siyuck sel lah efuh kuh ohiyac se ma el oruh inge sie lacna liki ohiyac se elos akihlen ke pacl se ma tuhlihk se monglac. Ma inge top lal ke fuhs 2 sahflah ke sapta se inge. El fahk lah, efuh kuh lwen ahsor. El nuhnkuh na ma ahsor lal uh, pahpah lucng lac liye, fihliyac moul luhn tuhlihk se inge, el eis. Na pa el fahk lah, inge, efuh kuh lwen ahsor, mweyen tuhlihk se inge tiac fohlohkoh nuh yohrohl. El pa som nuh yohrohl. Nga fahk, in ahkkweye kuht lah ahsor lasr kuht finne nuhnkuh in share. Tuhsruhktuh El tiac kuh nuh yohrohsr. Kuht pa som nuh yohrohl. Na kuh in ahkkweye kuht, etuh lah oasr ohsun se lasr nuh sel share. Kena, pwacye lah kuht mwet moul lasr uh yohk muhnahs lasr me kuht molini pwacye. Kuht ac koflah kutom elyah muhnahs masr yohrohsr uh. Tuhsruhktuh lwelah kuht in nuhnkuh sroli in muhtahsr in muh som, Pahpah Lucng fah sruokyac sroli in muhtahsr suc pa ma in ahkkweye kuht. Ahkkweye kowos nuh kwewa. Nga sifacna nga puhla etuh tari lah nga muhnahs ke tuhlihk se. Tuhsruhktuh lwelah kuht in tuhkweni ahkkweye kuht ke moul lasr, ke luhlahlfongi lasr. Kuht tuhkweni pruhe. O Leum God, Pahpah tuhmasr se inkuhsrao, kuht ac kalweni sramsram lasr nuh sum ke pruhe lasr. Kom etuh luhpan nuhnak ma yohrohsr. Kom etuh luhpan fohsack ma yohrohsr. Tuhsruhktuh kuht ngihsre kuh lom, kom in nuhnak muhnahs se nuh sesr in kuh in ahkkweye kuht ke moul lasr. Yohk muhnahs lasr in nuhnkuh sacohklacna luhn tuhlihk se nahtuhsr. Tuh kuht luhlahlfongi orekma lom ke luhmahlah lom nuh sin mwet uh. Kom orwaclah ma nuh kwewa tuh kom sang mwet uh in pa leum fin ma nuh kwewa suc kom orwaclah fin facl se inge. Ac kom oacyacpac ahkolah pacl nuh mwet nuh kwewa ke muhtwacwacack moul lal, ac ke pacl fal ma kom ac fah eis nuh yurum. Sie pacl in ahsor nuh sesr, tuhsruhktuh pacl lom nuh ke Kosrae ma kom ahkolah nuh ke imac lom. Pa ingacn Leum God lasr, kuht pruhe nuh sum ke pacl se inge, ke luhpan muhnahs ma yohrohsr, tuh kom in ahkkweye kuht. Ac sie nuh kom in ahkkweye kuht nuh kwewa, tuh kuht in kuh in lahlmwetmwet in nuhnkuh ac etuh lah orekma lom oasr pacl se kuht ac engan, ac oasr pacl se kuht ac fah ahsor. Ke ohinge uh, ma sefanna kuht ngihsre sum God Pahpah tuhmasr se inkuhsrao, pa Nguhn lom in wi kuht, ahkkweye kuht ke moul lasr. Kuht tiac kuh in sifacna, kuht pahng nuh sum ke pacl se inge. Kuht kuloh ke nuhnak ma kom ac sang nuh sin mwet lasr, kuh finne mwet kawuck, elos in tuhkuh wi kuht in ahkfuhlwactye, ac in etuh pac in ahkfuhlwactye lah ma inge ma ke kahlwem kom oruh nuh ke moul luhn mwet uh. Tuh kuht ngihsre kom in ahkkahlwemye kuht, wi kuht, ahkkweye kuht ke ma kuht puhlakihn in pacl se inge. Nuhnak muhnahs God, Pahpah tuhmasr se inkuhsrao, kuht enenuh kom yohk ke mwe muhnahs lasr. Puhs na muhkwena lasr nuh sum, tuh kom etuh luhpan nuhnak lasr. Mukwikwi in lukmac lom nuh sesr in kahsrwe kuht, kuht luhlahlfongi lah kom ac fah topuk kuht fal nuh ke kena ac enenuh ma kuht fahk nuh sum ke pacl se inge. Ohinge, kuht ac fah fihliyac luhlahlfongi lasr nuh kwewa in etuh lah God sefanna lasr, God moul se, ac fah wi kuht ke mwe enenuh, ke mwe siyuck lasr. Kuht kuloh nuh sum ke kom wi kuht ke muhtuhnfacl tuhkweni lasr, fahsruh nuh ke sahflah luhn tuhkweni alwiyacn tuhlihk se nahtuhsr inge. Kuht kuloh nuh sum, fihliyac luhlahlfongi lasr, weluhlah mwe siyuck lasr, oasr siyuck tari. Ma inge kuht pruhe ke inen Wen nuhtum Jisus, ac ke inen Muhtahl Nguhn. Amen. Kuloh Pastor, ac pa inge alu lasr uh, ac pa inge ohiyac nuh sin Jehovah. Kuloh ma luhlahp nuh sin Pastor ma ke program in alu lasr. Tari ma luhlahp nuh sin God ke kuh in ahkmihsye kuht in ahksahfyelah program in alu lasr ke pacl se inge. Nga muhnahs met liki kuht fahsr nuh ke program ahkluo lasr, nga sifilpac pahngon mwet Lipan nuh in lohm uh. Ngihsre inse muhlahlah in wacngihn mwet muhta Lipan ke srihpen kowos liye lutlut se pa orek ke pacl se inge. Ac finne kom in kuh in na muhnahs liye sruokyac tuhlihk tuhmwacn inkuhsrao som nuh lik. Tuhsruhk ip lal Pahpah Isak uh mahwah. Sucu se lasr inge, sucu na luhlahp se. Kuht originate Utwe. Pahpah Iso el ma Utwe, ninac kiyacl ma Malem. Na kuht tuhkuh tiac mahtuhlah enenuh. Na oruh kuht tari pa ma kuht fully mwet Lelu. Kuht srackna mwet Utwe Malem. Trust me. Na sramsram uh pa inge, nga tari aollah kwewa sucu uh, Pahpah Archibus, Ninac Marita, kuh finne Benita, Ninac Umeko, tuhlihk nuhtuwos kwewa, ac sucu lal Pahpah Iso, in oraclah sramsram. Acna kuht fahk uh, wacngihn sramsram ma kuh in oruh nga luhngse na in aollah sucu nahtuhl Pahpah Iso in oraclah kunacsr kac ke tuhlihk se nahtuhsr inge, pwacye kuht arlac muhnahs insesr ke kuht lohng ah. Nga sifacna, nga sifacna fototoyang yohrohl ke kuhpahsr luhk uh, na arlac fokoko bonding se luhk inge muh el sisacl. Na nga wi conquer, nga luhngse na. Na fahk sramsram etuh loes, nga luhngse aol fahk sramsram lasr uh lah kuht wi tari lwen akihlen kuhlwacng luhn mwet nuh kwewa ke kahsruh ma kowos oruh nuh selos ke plwacn pacl se. Tiac srihk, kuht arlac ke oruh kahsruh lasr tuhsruhk finsrak in kuht oraclah kahsruh srihk in muh wi kahsruh kowos. Sucu lasr uh pac, pahpah tuhmwacsr inge, ninac kiyacsr inge wacngihn nohfohn, sahyacn oasr pahpah sefanna luhlah. Ngan kuh na lah pa el srihke met ke mukul, Pahpah Paul, pa ma inge, nga kena Shepherd, kuh Shepherd ma ke, kowos etuh. El pa luhlah ke nahtuhl Pahpah Iso. Moul. Oruh nga fahk kowos in kahlwem kac lah kuht mwet mahtuh lasr uh wacngihnlac tari. Nga sifilpac aollah sucu uh in oraclah sramsram uh in fahk kuloh ma luhlahp ke ohiyac nuh kwewa, kahsruh nuh kwewa luhn mwet sucu, ke kuht puhlakihn wi sucu nahtuhlos an puhlakihn kahsruh lowos. Kuht lohng lah kowos oraclah kahsruh na yohk ke fundraising se, ke luhpah na yohk se, tari luhman lah nga luhngse aol sucu lasr, Archibus, kuh finne Naomi Benita. Fin tiac kowos, kuht tiac kuh in oraclah ohiyac na upac se sikyak nuh sesr. Oruh pa inge sramsram uh, nga tari in srackpin muh kuh in aollah sramsram ma nga etuh lah tiac pa inge sramsram kowos tuh lohng, tuhsruhk pa inge ahkolah ma nga kuh in aollah sucu lasr uh, tahfweloslac kac. Kuht enenuh ohiyac ma ac fah enenweyuck nuh sesr, kuht ac pwacr in ahkolah in oruh kahsruh lasr. Kuloh na ma luhlahp, pa inge sramsram luhk uh, kuloh ma luhlahp program. Kuloh ma luhlahp sramsram se, na muhnahs nga pahngon sucu Iso nuh ke lacpo lasesik, na muhnahs ahksahyac. Sucu ac mwet kawuck. Sorry. Kuloh ma luhlahp nuh sin sucu suc finne na pwacye ahkoo pa inge, finne oasr mwet ma nuh ke eltahl ac sang in aolacna sang pacl nuh sel. Pacl ma se met, kuloh nuh sin God ke moul luhk, kuh moul lasr nuh kwewa. Nga muh sramsram luhk uh nga aol sucu Palik kuh ip lal tuhlihk wiyacl kuh biological family lal Sharon. Nga pa mahtuh emet ke tuhlihk wiyacl Sharon. Kuht tuhlihk yac nohfohn, kuht tuhlihk mukul limekohsr, tuhlihk muhtwacn ahkosr. Na Sharon pa srihke met ke tuhlihk wiyacsr, el pa srihke wacngihnlac ke. Na wacngihn ma nga, sramsram luhk uh wacngihn ma nga fahk, ac kihsen kuloh nga muhkwena, in fahk kuloh ma luhlahp sin mwet nuh kwewa, kuh mwet Hawaii nohfohn na ke kahsruh lowos ke ma sikyak nuh sesr. Oruh kuh in fahlah ma nuh kwewa nuh ke pacl se. Nga ke sruhmuhn Sharon nga sang power number kuh paht ma in fah oruh ip sacn. Tuh lwen se mihsenge el, lwen na sacohk se nuh sesr September 5, ke srihpen lwen se mihsenge pa pahpah tuhmasr uh misac, pa tiac puhkantwen Sharon. Na oruh, nga luhngse fahk kuloh ma luhlahp sin mwet nuh kwewa. Nga aollah tuhlihk wiyuck, ninac kiyuck, kuh sucu nuh kwewa, kuh in aollah sucu Palik, in fahk kuloh ma luhlahp nuh sin mwet Hawaii, kuh kowos nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp ke sramsram sacn. Pacl uh ngihsre kuht in kuh in on soko in fahk muh nga pihlesruh pacl wo in pruhe, mwet on na muhnahs on. Kuh se nga pa inge. nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp. Pacl uh kuht ac lohng sramsram eulogy, mwet mahtuh lasr uh pahngon Pastor. Pastor el tuhkuh sin kawuck fototo, mwet fototo se nuh sel Sherilyn, oacna kowos liye an, puhs pacl elos toeni, pwacnwacng nga sang pacl nuh sel Brianna Erwin George, elan kuh in ahkfahsrye sramsram se. Mwe mwet nuh kwewa, nga luhngse paing pastor, investor, deacon, deaconess, ac mwet nuh kwewa sahyac ma wi orekma se inge. It's a privilege and honor to do this eulogy. Nga etuh lah oasr mwet pa in oruh, tuh ke tuhkuh nuh sihk uh nga engan. It means so much to me and Sarah's family that you decided to be here with us today to remember Char's life. I know she's smiling on us from above and is happy that many of you showed up today to remember her. Sarah is impossible to sum up. We'd be here all day if I had the opportunity to share with you all the wonderful things she did and accomplished in life. To spare you all from that, I've decided to restrict this to a short list of some of my favorite qualities of Cher. Without further ado, here are the things that made Cher the Cher we know. She was very family-oriented. If she knew you were family, she would go above and beyond for you. Her family was the most important thing in her life. She was very outgoing and athletic. I don't think she ever missed a volleyball or softball tournament. She was either beasting it out on the court or cheering her butt off on the softball field. She was always fun to be around, never a dull moment with her. We were either laughing or roasting each other about how Etah we were. She was the real meaning of sharing is caring, always giving, sharing anything she had with people she cared about. She was an extrovert, always easy to talk to. Her talkative personality made it easy for her to make friends. At Kushine events, you wouldn't see her in one place. She'd be everywhere talking to everyone. Her nieces and nephew meant the world to her. Every time after work, she would be in the candy or chip section picking out snacks for her plenty kids, as she would say. She was very talented. I don't know a lot of people that can write their own songs at a young age. Sarah wrote quite a few, and all of them are beautiful and very touching. She was a natural. She was very God-fearing. She always made sure to attend church, pray, ahkfalye in oruh ma kunac ke alu. As I said before, Sarah was very family-oriented. Although she was adopted, she always remembered her biological family. El arulacna kuh eltahl, enenuh ke ngalkihn sucu sel nuh kac. And to Sarah, you were an incredible force in our lives. We are broken because you are gone, yet whole because you were here. I thought we'd have so many decades together until the end. Your memory will live on in our hearts, so really we will never be apart. I want you to know that you've meant so much to me. Words can't say what I truly mean. I just want to say that I love you. I will miss you. And you will always be in my heart. This is not a goodbye. It's a see you later. So until that day comes, Sarah, rest in peace. Kuloh ma luhlahp ke sramsram se. Tahfwelah sramsram se ingacn pahngon kawuck lal Sarah nuh ke on lowos. Na muhnahs an sucu se tari ah tuhkuh nuh ke left side, oraclah on lowos. Kawuck lal Sarah pahngon kowos. finsrak nuh kwewa in kaksakihn God ke moul lasr nuh kwewa. Kuloh ke el tiacna tui in karihngihn kuht fin fuhkah pacl. Nga oraclah paing luhk sin pastor lasr inge, members luhn church nuh kwewa, sucu nuh kwewa. Pwacye, in oraclah sramsram sahflah, sramsram luhk uh tiac loeslac, puhsren kuloh muhkwena. Ke kuht kuh in wi akihlen luhpan luhlahlfongi luhn sucu uh, kahlwem luhn sucu uh. Pa na pwacye lah yohk ahsor kuht nuh kwewa puhlakihn ke siena tuhlihk sacohk se lasr, wiyacsr, nahtuhsr, wacngihnlac yohrohsr. But just like God gives, God takes. Timing luhn God Pahpah, wacngihn sie pac stop. Puhsren pac in ahkkweye sucu an kwewa, acn fototo, acn loes. Puhsren ke pacl se inge in wi pac fahk, Charity, may you rest in peace. You will never be forgotten. You will always be in our hearts. Nga ke fin fahk kuloh nuh kwewa ke oasr luhn mwet nuh kwewa ke pacl se inge. Sramsram nuh kwewa ma oreklac in tuhkuh ahkkweye sucu uh. Nuh ke pac mwet ma travel miles and miles just to be here, just to show your love, to say your last goodbyes. And like we heard earlier, this is not a goodbye. This is finsrak, we'll see you later, if all is well. Puhsren pac in ahkkweye mwet nuh kwewa. Ahkkweye mwet nuh kwewa ke pacl se inge. Kuht tiac etuh fuhfahsryucsr lasr fin facl se inge, tuhsruhktuh lwelah God in fahsr met in ma nuh kwewa kuht oruh in moul lasr. Thank you, friends. Thank you, family. Thank you to our church. Kuloh nuh sel program pac ke ahkfahsrye, pa inge sramsram fototo luhk ke pacl se inge. Charity, may you rest in eternity of peace and love. Kuloh ke pacl. Kuloh ma luhlahp ke sramsram se. Pacl uh sang nuh sin sucu lal Charity na pacna pahngon Pahpah Archibus nuh ke ip se inge. Sislah Pahpah, kom fin oasr in kacl uh. Kuloh ma luhlahp sin God ke moul lasr nuh kwewa. Nga ngwetacng liye kowos nga tuhkuh oraclah nga lah sruhmuhn lwen. Nga wi na pa ngacn piacng ah, fal ingacn kwewa, kuh kuhpahsr nuh kwewa mwet ma fal, mwet emet uh inge ke in sie kuhtuh pacl uh. Na oruh nga fahk kuloh ma luhlahp sin mwet nuh kwewa ma tuhkuh wi uh, Merita, Penny, finne Moisel wacngihn, tuhlihk nahtuhsr nuh kwewa, tuhlihk nahtuhl Penny uh. Kuloh ma luhlahp ke luhn pacl se ma koluk inge sikyak kena in hospital uh. Fahsr ke alu, tuh tari sel Tikin Henry. Srihpac ma sahp el sang nuh ke in sucu muhtuhn ke ma likuhnlah se inge lah pa yohk acn tu lal wi Isaac. Na oruh nga kena fahk kuloh ma luhlahp lah ma inge Yohk, oan sihk, oan oacna nuh kwewa, ma ma kowos oruh ke plwacn pacl se ma el tuh kweok lal lohm ah nuh in som nuh in hospital nuh ke na iwac se ma el monglac kac. Wacngihn ma kuht kuh in fohlohk nuh ke ma kowos oruh on sesr uh, ma na yohk pa inge, ac fin pauniyucki ahluhkwelah mwe paun inge tuhkuh oreklac nuh ke paun se. Yohklac ma kowos orwaclah ke plwacn pacl se nuh sesr. Tang lasr, muhkwena kuht kuh in tang ahkfalyelah kuloh lasr uh. Nga na fahk na pacl nuh kwewa ke kahs se inge, mwet mahtuh kihtaclah sup se lom an, atuhlan lom an, ke kuhlwacng. Ke kuhlwacng pa eltahl sang fohlohk nuh sum uh. Fin tiac kuhlwacng lowos an, kuht tiac kuh in lihpihsac enenuh toasr soko, ma na toasr an yohrohsr ke plwacn pacl se. Oruh nga fin fahk sin mwet se mwet se kuloh, ac eislah pacl uh ngan ohsun nuh suwos, puhsrek ma nuh suwos, acn ma kuht ohsun we an, kuht fah sramsram ke kuloh lal ingacn. Yohk ma kuht kuh in fahk ke ma ma sikyak inge, acn Kosrae, sucu lasr uh oruh pacna ke lwen se inge uh, ac ngihsre, ac wi ma kuh in orek an fuhlwelah nuh oruh. Nga fahk kuh in ingena, tuhlihk se nahtuhsr inge, kuht ekihn, oacna ke tuhkahklah muh, oasr ninac tolu kiyacl, ninac oswelah, ninac mahtuh, ac ninac tuhfahlah. Kuht orekmakihn kwewa finne pahpah, oasr pahpah tolu pac kowos. Tuhkweni na luhngse tuhlihk se inge. Tiac pa nga yuc ke el oaksrao kuh passport se ma oreklac. Ke el tuhkuh nuh yuruk ke July, el tuhlac yuruk ke yac 21, se nga arulacna kaksakihn God. Nga mwet mas se, el pa muhta kuhlwacnsapweyuck ke Taluk Hospital uh. Nuhnkuh luhk uh, nga nuhnkuh muh el pa tukun yac wiyuc. Nga sramsram nuh sel, fahk nuh sel, el relax. Relax, tiac pa oruh moul lasr uh. So, el arlac kahlwem ke ma inge. Tuhlihk se inge sikuhnyac Kwesahk. Na wi som nuh in stoh, ma se nga luhngse, finne yohk moul lac, kaifwe ke na oreklac ma el oruh. Nga muh, tough luck alu pacl ah, nuh sel oruh sikuhnyac som nuh ke Kwesahk lac oruh ke na, nuh sihk, nuh sel Merita, likina ninac pahpah pwacye kiyacl, tuhlihk wiyaclos inge, tuhlihk na pwacye kiyacl, tuhma wiyacl. El tuh nuhnkuh muh elan fahsr ke lacre, srihke ke tough luck uh. Suc, tuhlihk na pwacye lihkac, ngwetngwetkihn pacl ah, oacna nga tuh ngwetacng nuh sel yohk. I mean, nga luhlahlfongi lah mwet nuh kwewa ma wi tuhfahlah tuhlihk uh, tuhlihk nuhtuh, kom ac liye sikuhnyac lal uh, lah ke tohklah kain in sum na pwacye, kuh tuhlihk na pwacye tum uh. Na tuhlihk se inge nga fahkkihn lah tiac pa nga sruhmuhn ohinge lah nga wi kowos, kowos fin liye petsac wi inge, israsr muhkwena pa el israsrkihn inge. Nga nuhnkuh muh tiac pacna lah eltahl pastor Elwel, lah tuhkuh fahk pa el fahk ah, nga som nuh pastor ke orekma, el muh tuhkuh kampare kom mas nuh pacl. Oruh sramsram inge sang ahkkweye kuht, alu lowos ah, fundraising uh, fohn na pal ingacn ngan sruhmuhn fahk kuloh ke ma nuh kwewa ma ac sikyak oasr yohrohsr uh. Upac kwekwe uh, kiyuhk nuh sin mwet ma ahkkweye kuht ke orwaclah kiyuhk uh, nuh ke petsac se ma oreklac inge, kuloh ma luhlahp suwos nuh kwewa ke ma kacl se pac Nahtuhl Pahpah el mwe oruh, ngan kihn mukul tuhmwacl ah tuh nga oruh muh ma na wiyuck in pahpah luo tuhsruhk nuh ke el mwe oruh nga muhta ke orek sramsram in kuh nuh sel ke sramsram luhk uh. Oruh nga fahk ke na inge lah Fantoeni uh arulacna tahkuhsrak mwet ke loeloes tuhkuh. Ne yohk lah moul in forfor uh, oak sokahwos. Lah wi fol se, nga muh nga sruhnga. El fahk sihk muh, lah orek on. Kuhtuh oasr on kuloh el orwaclah oasr yohrohsr pac se nga lah ke kuht in oruh ohiyac kuht uh, etuh muh tiacna fal na mwet uh etuh on el oruh inge. Nga kaksakihn lah el kuh in orwaclah nuh sin youth, kuht lihk fuhsr se na pa inge talan ma el kuhtwaclah nuh selos nuh sin tuhlihk fuhsr se na. Use ma tuyak ah, liki David, pa ingacn tuhlihk kawuck lal. David el aollah tuhlihk kawuck lal nuh kwewa, pa tuyak oruh sramsram inge. Elos suc sramsram luhk, nga fin sruhmuhn kuloh, ngan fahk nohfohn na kuloh luhk uh, ac koflah lwen fohn se ingacn tuh fahklah. Nga liye kowos nuh kwewa mwet tuhkuh fin tuhkuh ingacn, nga tari tiac fahk kowos tuhlihk tik, tuhlihk wiyuck, ninac kiyuck ingacn. Kowos etuh nuh kwewa, kuht mwet Kosrae, kuht etuh tari wal lasr uh, kuht oasr ohiyac. Na ke sramsram luhk uh, luhngse John, nga srwaclah elan tari, el ma muhta program luhk, kuht pahng muh el ma kuht tiacna orekma eis uh, tuh ke tuhkuh yohk inge kuht eis ma sucu eis uh. Oruh nga fahkkihn ma inge nuh kwewa lah oasr puhs ma ke fahk, a ke pacl uh iklac uh, na tari, nga fahk kuloh ma luhlahp. Nga liye petsac tok uh ma talasr Christian, kom in luhngse ma kom wi, weluhl petsac lah kuh kom luhngse in tu eis tu, eltahl ahkacslah mwe na in tiac lowos. Pastor el fahk muh, kuht muhta in acn uh, kuh facl uh, kuht ahktucktuck. Kalmacn ahktucktuck pa wacngihn srihpacsr nuh fin facl se inge, tiac ma lasr, tuhsruhk fahk muh sahk moul. Kuht sahk moul na muhta fin facl uh. Kain se na nuh tuhlac pa kuht pahng mahtuh lasr muh kuht sahk moul kuht muhta fin facl se inge. Oruh kain kahs sramsram mahtuh inge kuht etuh pac lah meac kalmacn kahs kuht sruhmuhn inge. Kuht in muh tiac muhlkuhnlah ke lohacng. Pa inge facl se na ma kowos tuhkuh, kuht kuh pac in fahk muh kowos nwacklah kom lowos an tuhkuh. Kowos tiacna muhta lal ke kuh kom srihke tuhkuh ke kain in ma kom tiac oruh ke mwe mongo, ohiyac kuh inge, kuhlwacng na kuht tiac etuh lah suc fah kahkahn lah mwe mongo inge, oasr ke mwe mongo ke. Kuloh ma luhlahp, nga etuh lah yohk lah pacl luhk sramsram luhk. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp ke sramsram. Pa ingacn lusen kuh luhpan program lasr uh. Nga auliyak sifacna in tuhleyuck ke lusen program uh, finne tiac fahsr fal nuh ke kuhlwacng sucu an kuh ma kowos fahk an tuhleyuck ke ip se ingacn, nga srackna lutlut ke program uh. Fahk kuloh nuh sel Pastor ma ke program se met, ac kowos nuh kwewa mwet ma oasr ohiyac kuh in kuh in wi kuht akihlen pacl sahflah lasr fin facluh se inge. Kuht ac tuhpan nuh, finne pwacye nga tiac tahfonglac muhta nuh ke ao 12. Nga ngihsre kom finne tuhkuh in liye chair sahflah. Nga ngihsre in lutlac tuhkuh liye kom som sang kahs in kahsruh finne usruk ke poun sucu na kom som nuh tok ah. Na muhnahs ma kahsruh kom miss etuh masap luhn inkucl. Kom miss sang na kom som nuh ke burial site na kom kuh in moul. Na muhnahs wi kuht ahknwacsnwacsye kuh ahkfuhlwactye masap luhn inkucl. El, kuloh ma luhlahp, pa ingacn program lasr uh. Pacl uh kuht ac usot nuh suwos, nga sang nuh sel Pastor ma el tuhkuh liye share na fah mwet nuh kwewa fahsr. Sister Luke, met liki nga ngihsre Pastor Bernard in kuh in kahsrwe pruhe ke mwe kahsruh. Na lah sie kuh tuhkweni ahkinsewowoye ma kalmeyuck ke pacl se inge. Pruhe. Kuht puhlakihn luhpan luhngkuhlwacng lom nuh sesr kuht Pahpah tuhmasr, kena tui. Tari ma luhlahp ke ohiyac nuh kwewa ma wi kuht ke muhtwacwacack in kuh in ahkwoye. Ke kuht aolah pac in eis mwe kuhlwacng se ma kom ahkkahlwemye ke pacl se inge. Lwen ah ma in ten fohlohkohn nuh yurum, ngihsre sum tuh ma muhnahs sang nuh in ahkwoye ma inge. ahkkweyelos nuh kwewa suc ma engan pac in kuh pac in oruh ma inge nuh sesr nuh kwewa. Kuht etuh lah ma inge ke srihpen luhngkuhlwacng lom, kom ahkolah ma kuht in kuh in etuh in eis, in kuh in ahkkweye kuht, in fototo nuh ke kuhlwacnsap se ma ahkoo nuh sesr. Ma mwe siyuck lasr, kuht kuloh sum ke inen nuhtum Jisus. Amen. Kuloh ma luhlahp Pastor Bennett kacl, na muhnahs tuhkuh liyelah sruhsrukyac poun sucu an na kowos som liye kahsruh. Inse pwacye pwacye, siyuck wi nahtuhl. Wacngihn ma upac yohrohl. Sel sramsram nuh sel, kuht nuh sel kwewa enenuh lal. El ahkolah nuh sum. Som pacl nuh kwewa, nuh kwewa, wacngihn ma koflah yurin. Wacngihn ma el tiac kuh in asot nuh sel, el fah kahsrwe kom. Sel sramsram nuh sel, kuht nuh sel kwewa enenuh lal. El ahkolah nuh sum. Som pacl nuh kwewa, nuh kwewa, wacngihn ma koflah yurin. Wacngihn ma el tiac kuh in asot nuh sel, el fah kahsrwe kom. Ikacklah nuh suwos mwet ma pwacye, kuh luhngse kuh pac last respect nuh sel Shirley ke pacl se inge tuhkweni kawuck, pacl ma lowos. Kom lah suklah tuhkuh kiyacl, finne oasr tala se kuhtuh se sum, kom sang ke sang na kuh kom sun sucu. Sifilpac ahkkahlwemye nuh suwos nuh kwewa, na muhnahs sifilpac liyacacng tuhlihk nuhtum uh, elos uh pa wowo liki ke na muhnahs lutlut se pa orek, mwet in kiyacl uh ngihsre, kuht in kuh in ahkmihsye kuh ahkfuhlwactye. Pacna kuht in ngihsre inse ma lala, inse puhsisacl ac mwet luhn na muhnahs wi kuht. el ac fah wiyuc, el ac fah wiyuc fahsr. Kahlwem wo sahromrom, kahlwem wo sahromrom, mwet tuhlac ac fahsruh wiyuc fahsr, mwet tuhlac ac fahsruh wiyuc fahsr. Kahlwem wo sahromrom, kahlwem wo sahromrom, aok Jisus el ac fah wiyuc, el ac fah wiyuc fahsr. Fahk ke mwet kawuck wo luhk, wi ahkenganye siyuck. Ac ona onkak in kom fah liye, aok Jisus el ac wiyuc, el ac fah wiyuc fahsr. Kahlwem wo sahromrom, kahlwem wo sahromrom, mwet tuhlac ac fahsruh wiyuc fahsr, mwet tuhlac ac fahsruh wiyuc fahsr. Kahlwem wo sahromrom, sahromrom, aok Jisus el ac fah wiyuc, el ac fah wiyuc fahsr. Nga wowoyak ke puhsrek, lwelah ngan srihkyac puh, tuh nga tiac kuh in ma kuh fahsr. Kuh in ma kuh fahsr, finne step se nga ma kuh, apkuhran srihkac kuh fihsrwacsr. Lwen na lwen nuh ke fong nga fah fahsr wi Leum na, tuh nga tiac kuh in ma kuh fahsr. Ne upac nga kuh in fahsr lah, tuh el mwet na wolacna. Kolyuc in lohsr luhn fong oasr sisken Leum luhk, tuh nga tiac kuh in ma kuh fahsr. Kuh in ma kuh fahsr, finne step se nga ma kuh, apkuhran srihkac kuh fihsrwacsr. Lwen na lwen nuh ke fong nga fah fahsr wi Leum luhk, tuh nga tiac kuh in ma kuh fahsr. Hallelujah. Acna kola nuh sin mwet wo fah mwe engan nuh selos suc luhkuhpacni. Ina Jisus El in fuhlwact wacngihn na lahnge. Oak se lwen wo, tuhkuh fah mwe engan in wi utyak in wolacna. Acna kola nuh sin mwet wo fah mwe engan nuh selos suc luhkuhpacni we. Ina Jisus El in fuhlwact wacngihn na lahnge. Luhngse lom.